Фӏэщхъуныгъэ къэзыхьауэ Алыхь закъуэм хуэпщылӏхэ. Нобэ дэ ди хьэкъыр дгъуэтыжын щхьэкӏэ, ди псэр хуиту псэун щхьэкӏэ, я нэхъыбэм и дежи ди щӏыналъэр дохъуэж, нэгъуэщӏ къэрали докӏуэ, нэгъуэщӏ щӏыналъэри дэ къыдогъуэт, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, дэ захуагъ щызэрахьэу щӏыналъэ дыкӏуэу дыщыпсэун дыхуейщ. Алыхь закъуэм ди хьэкъыр имыгъэгъуэщэну дыхуейщ. Ауэ сыту пӏэрэ къэхъур уэ уи щӏыналъэр пхъуэжа нэужькӏэ, уэ нэгъуэщӏым и хьэкъыр къыумылъытэжу ущыхъуам и деж, дауэдэу уи щхьэ узэреплъыжыр, сыт уэ зыжепӏэжыр? Ар къызыхэкӏыр сыт жыпӏэу ущӏэупщӏэжрэ? Хьэмэ уэ уи гугъэ Алыхь закъуэм уи хьэкъыр имыгъэкӏуэду нэгъуэщӏым и хьэкъыр игъэкӏуэдыну? Алыхь закъуэр захуэщ. Алыхь закъуэм хэт ищӏари, дапхуэдиз ищӏауэ щытми, иригъэгъуэтыжынущ. Нтӏэ, иужьрей махуэм деж мылъкуншэу Алыхь закъуэм и пащхьэ иувэжынухэм ящыщ дымыхъун щхьэкӏэ дэ къыдгурыӏуэн хуейуэ щытщ, ди хьэкъыр щедмыгъэшхкӏэ нэгъуэщӏым и хьэкъри дэ тшхы хъунукъымэ, нэгъуэщӏым дэ дытегушхуи хъунукъымэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, Алыхь закъуэм и жьауэм дыщӏэту допсэу, иужьрей махуэри псоми ди зэхуэдэуэ абы и пащхьэм диувэжыну дыщытщ. Апхуэдэу щыхъум и деж дэ дигу къэдгъэкӏыжын хуейщ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къыжриӏа псалъэ дахэр, абы къиубыдыр, абы и тэфсирыр, абы и мыхьэнэр сыт жыпӏэу щытмэ, абы дегупсысын хуейщ, ари Аль-Ахьзаб сурэм тхущӏрэ еянэ аятым и деж къыщыжеӏэ, Аӏузу биллахи минаш шейтӏани раджим, Уэллэзинэ юӏзунэл муӏмининэ уэл-муӏминати бигъейри ма ктасабу факъад ихьтэмэлу бухтанэн уа исмэн мубина. Ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм дигу къегъэкӏыжри жеӏэ, Хэти ирехъу, дэтхэнэ цӏыхуи ирехъу, фӏэщхъуныгъэ къэзыхьа цӏыхухъухэмрэ цӏыхубзхэмрэ лей езыхыу, къамылэжьа яхуэмыфащэкӏэ абыхэм пцӏы ятезылъхьэр, абы я хьэкъыр зышхыр, абыхэм еӏунщӏыр, едауэр, езауэр, ахэм псоми сыт хуэдэ ӏуэхугъуэкӏэ, я бзэгукӏи, я ӏэкӏи ӏей ящӏам и хьэтырыр, ӏей ящӏам пэкӏуэныр гуэныхьышхуэхэм я нэхъ щыщу, я нэхъ ӏейхэм ящыщу пцӏы упсыныр, уэ нэрыпцӏкӏэ, тхьэрыӏуэкӏэ псалъэр Алыхь закъуэм пащхьэ деж щыбгъэувыжыныращ. Апхуэдэм и хьэкъыр, апхуэдэм и тезырыр иужьрей махуэм Алыхь закъуэм дэтхэнэ цӏыхум иригъэгъуэтыжынущ, жеӏэ ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм. Шэч хэмылъу мыбы нэхъыби къеубыд, мы аятри егъэлеяуи куущ, ауэ дэ къыдгурыӏуэну дызыхуейр зыщ, нэгъуэщӏым и хьэкъыр щытшхым и деж, нэгъуэщӏым дэ цӏыхур къыщыдмыдэм и деж абы къыпэкӏуэныр иужьрей махуэм Алыхь закъуэм дэ дигъэгъуэтыжынущ. Абы дэ тӏэкӏу дегъэгузавэ жыпӏэ хъунущ. Ауэ ӏэпэдэгъэлэли дощӏыф, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, мы дунейм къытхуэмыкӏуэжамэ, тезырыр ар къэмыкӏуэну къытщохъу. Ауэ дэ Алыхь закъуэм дыхуэпщылӏу Алыхь закъуэм пащхьэ иувэжын фӏэщхъуныгъэ зиӏэм дащыщщи, дэ къыдгуроӏуэ, ахърэтращ нэхъ текъузауэ дэ дызыхуэсакъыр. Дунейми дэ дыщопсэу, ауэ дэ къыдгуроӏуэ ар зэрыкӏэщӏыр, ар зэрынэпцӏыр, зэрыжиӏэуэ. Ахърэтым дыкӏуэжа нэужькӏэ Алыхь закъуэм пащхьэ диувэжауэ дыхуейкъым дэ мылъкуншэу дыкъэнэну, нэгъуэщӏым я хьэкъыр къэтщтауэ ди псапэхэр абы иратыжыну. Хьэкъ щыжытӏэм и деж мылъку къудейуэ щыткъымэ. Ар къыбгурыӏуэн хуейщ, дэтхэнэ зы цӏыхуми и хьэкъщ гъуэгум хуиту ирикӏуэну, дэтхэнэ зы цӏыхуми и хьэкъщ цӏыхухэм псоми къагъэсэбэп щӏыналъэхэр зэхуэдэуэ къэдгъэсэбэпыну псоми ди хьэкъщ. Дэтхэнэ зы цӏыхуми и хьэкъщ уэ абы лей иумыхыну, уемызэуэну, уемытӏыркъэну. Мис апхуэдэхэр щыбгъэзащӏэм и дежи Алыхь закъуэм уэ жэуапышхуэ уигъэхьыжынущ. Дэ къыдгурыӏуэн хуейщ, ди Тхьэу Лъагэу Лъапӏэм къытхуигъэкӏуа дин дахэр дэ тӏыгъын щхьэкӏэ, ар ттрамыхыжын щхьэкӏэ, ди псэр къэтхъумэжын щхьэкӏэ, ди щӏыналъэр тхъуэжауэ нэгъуэщӏ щӏыналъэ дыщыкӏуам и деж Алыхь закъуэм и жьауэм дыщӏэту дызэрыпсэур. Алыхь закъуэм дэнэ дыщымыӏэу щытми дыкъелъагъу, Алыхь закъуэм и унафэр дэнэ дыщымыӏэу дгъэзэщӏэн хуейщ. Зы махуэ гуэрым жиӏащ ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏи щэлэуати сэламри зылъэӏэсам, лӏы гуэрэ гъуэгум ирикӏуэу къудамэ зэран хъууэ телъу илъэгъуат абыи, къэуври езым и щхьэ жиӏэжу епсэлъэжащ, Мы къудамэ телъыр мы гъуэгум сэ тесхын, мыр цӏыхухэм, фӏэщхъуныгъэ зиӏэ муслъымэнхэм зэран афӏэкӏа яхуэмыхъужын щхьэкӏэ, жиӏэу щытрихым щыгъуэ, жиӏащ бегъымбар лъапӏэм, абы и хьэтыркӏэ, а лэжьыгъэ закъуэм и фӏыгъэкӏэ цӏыхур жэнэтым ирагъэхьащ. Нтӏэ, уэ гъуэгур богъэкъабзэ, гъуэгум телъ ӏейр, зэран хъур тыбохри, жэнэт къыболэжь. Гъуэгум утету уэ гум уису ущыкӏуэм дей, шууэ ущыкӏуэм дей, лъэсу ущыкӏуэм дей, нэгъуэщӏым лей епхмэ, нэгъуэщӏым зэран епхыу щытмэ, сыту пӏэрэ къыпэкӏуэнур? Пэгъэув, мис мы псалъэми егупсыс. Итӏанэ къыбгурыӏуэжынщ. Хьэкъ зиӏэр уэ зы закъуэракъым, хьэкъыр псоми яӏэщ. Абы щынэмыщӏауи, Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэса Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм жиӏауэ щытащ, Хэт ирехъу муслъымэнхэм я гъуэгум тету, муслъымэнхэр здэщыӏэ зрикӏуэ гъуэгум абы лей зрихьэмэ, зэран яхуэхъуу щытмэ, абыхэм, а лей зэран зыхуэхъуахэм я нэлэтыр абы къытехуащ, абы и хьэкъщ, жиӏащ. Апхуэдэу щыхъукӏэ, дэ дыхуэсакъын хуейщ, ди жьэми, ди ӏэми, ди лэжьыгъэми дыхуэсакъын хуейщ, гъуэгури зэрыхъукӏэ дэ и хьэкъыр дгъэгъуэтыжын хуейщ. Гъуэгум ухуэсакъыныр динми къыщокӏуэ, гъуэгум ухуэсакъыныр ди хабзэми быдэу хэтщ. Уеблэмэ, зэпкърыхауэ ди бегъымбар лъапӏэу Алыхьым и нэфӏри щэлэуатри сэламри зылъэӏэсам зэрыжиӏам хуэдабзэу, шум и хьэкъри, лъэсым и хьэкъри, щысым и хьэкъри, зекӏуэм и хьэкъри дэ зэпкърыхауэ ди хабзэм ауэ сытми хэткъым. Ди лъым хэтщ, ди диным хэтщ, дэтхэнэ зы гъуэгум и хьэкъыр едгъэгъуэтыжынуи абы дэ дыхуэсакъын хуейщ. Дыхуэсакъыу щытмэ, итӏанэ дехъулӏащ, дыхуэмысакъыу щытмэ, дыунэхъуащи, Алыхь закъуэм ехъулӏахэм ящыщ дищӏ, димыгъэунэхъуну, ди ахърэтри зи дунейри нэху нур ищӏам ящыщ дищӏыну долъэӏу. Амин.